bodoh yang berharap. Tapi lebih enak kemarin panasnya deh. Badai? Tembus di daging. Harus kita carikan solusi yang bagaimana. Kan bisa di, kalau itu kan. Apa juga pelajari? Betul lagi.